Nimbano orasyon manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ang itampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. At kakati parikot, Senyor Amado. Diyak amo no makunapay aparikot da ito'y amapaspasamak ita, si Mang. Ha, Saan mo ito na mailimit kan kati amin? Saan ka di? di ka di maipapan ka ni Senyora? May sadaytan. Ngam ti kang runa na pampanunutek, ket ti kasasad ita ni Laika. Senyor, Nasimpet ni Laika. Isu nga awan na pulos ti panagkitakit ko, idi inayat ni Albert. Ngam kadagiti mapaspasamak kita, Diyak maliklikan ti agdanag para kini Laika. ha, Delikado ti kasasad na. Ibaga tayo na nalasatan na ti pagkad. Ngam iti kasdya kasasad na ita. Delikado pa'y gayam. Ngam ti panagnanghabit na ken ni patay. pudno day tangain bagayo, Senyor. Takinagpay suna. Timot ka sa saan nilay ka ti pampanunutak. Naimbag ko ma, no saan akasdekan ko anan ni Caridad. Awan unay tinasken na pagdanagan tayo. Ngam ka po iti kasdya adjar ni Caridad. Nakarkaron amadanagan na. Dasimang ken Amado ti agsarsarita di tahardin. Nakapaspas ti panagsarita da. Kaslakit din nagpatag abanag ti pagsarsaritaan da. Idi pa'y laan na. Pasaray madlaw kon nga dadagiti kon daway. Ngagsarita da iti nalapat. Ngamawan mo ti ibagbaga kanyak ni Amado, may papanitian yaman na pagsarsaritaan da. Makapaatap da ito'y. Panagriknak kat kaslaad ado pa yan ti ammo ni si Mang. Ngam iti siyak nga asawa ni Amado. Dak magustuhan ti kastoy amadmadla ko. Saan ang mabaling da ito? Laika, Albert, nasakit man ang ti ulo. Anya, mabit na Saan? Di ka pumanaw iti abay ko. Di kayat ko. Agtalinad ka lang dito eh. Ngam Laika, alaag lang dito maram nga agas. Saanan? Diyak ka sa pulan ti agas. Sika lang ti ka sa pula. Anya, Dahito ti agpaiso. Sika lang ti ka sa pula. Awanan ti sa balipay. ngam ko nung nagsakit man ang ulo. Kabalak na ibturan ti sakit. Basta na ka iti si ibay ko, Albert. Laika, Awan serbityan yaman ang medisina at tumalag. Naawan ka matiti si ibay ko. Takinapod mo na. Sika lang ti ka sa pulag. anya. Una yan, nakita ngay pagpagamita kanya. Amin na ibalikas ko. Agtaod iti kaungga, Albert. Agtaod iti puso. Sika lang ti ka sa pulag. Awanan ti sa balipay. Isa pang asim. Di ka pumanaw iti sibay ko. Well, Laika, agtalinanak lang dito yung abay mo. Saan ka panawan? Agyaman na, Albert. Agyaman na kunay. Inkidumnan. Diyos ko. Nakakaasik di asawa.
Apay akastoy mo't ng tinagbanagan na. Anya ti basol na. Taapay nga agsang sa gabay tayo ti kastoy. Nilay ka. Anya tinagsaritaan nyo kan ni Amado. Senyora? Anya tinagsaritaan nyo, iti asawa ko na. Senyora, makaungat kayo matan. Gaputad di mo batan ti salutsot ko. Di mo orayan nakabilid kapay si mga. Anya tinagsaritaan nyo kan ni Amado? Ti may papan iti kasasaad ni Laika, senyora. Sigurado ka? Wen, senyora. Day talaang tinagsaritaan mi kan ni Senyor Amado. Awanan ti sabalipay. Di ka kadimapan di opisina. Masadutak, Papa. Misty. Talaga ka di nga aging gaita. Kat di mo pa'y naklong ti amin. Mabalin ka di, Papa. Di yung ipalagip kanya. Amo yung matloan niya tirik na. Amo yung anasakit tinakam ko. Tawan man lati na aramidak. Tapno na ilaban ko kumamat ti karbanga. Misty. Kinat katawaan dakdag iti makaamam mo kada tayo. Sinarsarita dak itilikliko dakdag iti gagayam tayo. Amakaamam mo iti nagbalin a relasyon mi kini Albert. Apay kami na panunutan ti sabali a tao. Naibang bainak, Papa. Kat ti kasakitan na. Awan ti inaramid mo. Iya. Saan kit din? Intulok mo nga asawaan ni Albert ti babaon anda. Iso ang mabalin ka di, Papa. Di mo ko maipalagip kanyak tinapasamak. Tamadagdagan laang ti sakit tinakam ko. Di mo kunaan na pagduaduam ni Simang. Apagat atapam. Anya ti amo. Nagbay sukit di mo't Nga niya. Apay di mo ituloy ti anyaman na kayat mo asawan. Awan. Atapam ka di. Nga amangan no at damot mapaspasamak itinagbaltan mi kini Simang. Sikati nang ibaga iti dayta. Saan na siya? Karidad. Ita, ibaga man kanyak. Pudno ka diti simkan nga atap ko. Sika ka diti timawidan ni Albert nga agtatakon iti babaunan. Aglablabas kan. Agaasam. Kabilin pa yun. Gapo iti simkan nga atap ko. Gapot di mo amuno anya ti sasawam. Agbalbalin kan aman agatap. Kat mapukpukaw munti pa nagtalag mo iti pada matao. Nang runa kanyak nga asawam. Sipod pa'y binambaim jayag nagan iti salome. Napukawan ti pa nagtalag ko kan ka. Karidad. Dayta ti agpaiso, Amado. Iso adinak mapabasol no agatapak. Gaputas si kamot lang tinagaramit iti banag apagatapak. Nagsubang kayo ka ni Mama. Jakalibak, iho. Apay, Papa. Gapot aglablabasan dya inam. Papa. Agasam. Ultimo ni Simang kat pagatapan na magtan. Anya. Dahil tati agpaiso. Iswadya ko nalapdan ti bagi. Kat nakabil ko ti inam. Una yan. Pakawanan na kayo. Jak nalapdan ti bagi. Kat nakabil ko ti inam. Ngamin. Talagang aglablabasan ni Karidad. Talaga nga awanan tinamnama pa'y. Nga gulimak da ito'y a pamilya.
Urayan niya ti aram idak. Talaga ang nagbalinan nga al-alya ti panaglipot kanyak idi ni Amado. Oh. Mabit laang. Langyaga kiti merienda, Diyak kasapulan day ta. Senyora. Pumanaw ka iti sangwanak sika a babae. Saan ka kasapulan ditoy? Anya di ko nayo, sir? Da kayo pa lang ti mangisandi ka ni Ma'am Misty dito'y opisina? Wendan. Diyak kaya't amabaybay ang tinegosyo ni. Diyak kaya't amabaybay ang ti kumpanya. Ni, Sir Fausto, saan ko abaybay ang ti kumpanya? Napatag kanyak ti kumpanya yo. Isu asaan ko amabalin abaybayan. Amok day tadan. Ngam kasayaatan latano isandik pa ilaang ni Misty. Tamasadot ka no nga umay ditoy. Di ka madanagan. Saan aga po taawan ti panagtalagtukan ka? Takinapudno na. Dakhel ti panagtalagtukan ka dan. Ngam baybayan na kuma amang isandi ka ni Misty. Bayad ti kaawan na ditoy opisin. Amom ka dinuan niya ti aramidem. Amomet nga da sagubanit di manugang ta. Saan ko amanugang dayjay? Mamin ano ka di anas kan nga ibagakan ka dayta? Karidad. Kanawan ti basol ko iti napasamak. Agul uli makak ditoy, ngam imaykit din. Iso adi nakapaod Amado. Tawan ti basol ko. Saan ka nga apapaan? Boston! Oh, Awan ti karbengam amang bagbaga kanyak. Gapulaang iti dayjay alay ka. Iso ahoston! Anyalay ka. Okay ka kadilaan? Uwan na si ma'am. No maminsan, saan mo nga ipilit pa'y balasang ko? Sika na mismo tinanghibaga. Nga iti kaano man, di na kan tumaawat amanugang ni senyora. Iso apang nga asim, di mon ulitan ti inaramin mo. Kaya't ko kumalaang apagserbihan, nanay. Maawatan ka. Ang amumot at talaga asabali ti ugali ni senyora. Amum dayta. Iso apang nga asim ko ma. Mao di kumanday jay, ah? Ang mga no nakarkaro pa iti maaramid na kan ka iti sumaruno. Nana, Ika rin balasang ko. Di mon ulitan ti kasjay. Tapno saan ka ama isagma. anya ter aramidan dita ni Papa? Isang di nakakano, namasadot ka nga umay agtrabaho. Anya? Misty, kitawag ka nga umay ka dito eh. Saan aron bang ani Sir Fausto ti adda dito eh. Namangan magtantukid di mailawan ka dagiti empleyado. Ang makaibagakin ko na ka dagiti aramida. Sige, umayak dita. Orayan na. Naimbagman tanaranaan ka nga agmay-may sa ita. Ma'am, Patyak anamwamon tinapasamak. Ngam sa nakakid daw iti pamakawan. Ngamin awan ti basol ko. saan ka sidiran, mama? Nga mabalin ka di. Saan ka kumamot anak ulo yung unay ta sawak? Anya, At sa gubanit nilay ka. Saan na rumbang nga idadanas? No di kat rumbang la kumaatari patuan. daytan ti bagbagakan ka iti pailangan. No dimngeg ka kumakanyak. Saan ka kumaakas ta ita? Sinokir naktomot ngamin. Di nakimpangag. Iso asikamot lang ti aking basol.
Natangkan nga mintiyorong Albert. Makitam no anya ti mapaspasamak ita iti pamilyam. Awan ti pabasulag katag ito'y amapaspasamak, mama. Nakarkaroon na jak pagbabawian ti amin. Maag ka, Albert. Sikakit din ti agsakripisyo. Gapo kadag ito'y apagtang. Awan ang yaman na, mama. Gaputan mo. At dati Diyos asadag ko. Anya. Pudno tinangnag mo, mama. Saan nakapulos nagbabawi? Awan ti oray may sala kumakadagiti mapaspasamak kanyak ita apag babawiak. Talagang awan serping. Nangipanam iti utak mo. Sayang lang ti panang padalmikan kaide. Mama, May salag kayam anababa a klase ti babae. Ti pagtatakkunam. amo, mama. Nagdakgalan ti nagbaliwam. Sa bali ka talaga. Anya. Ngam oray siguro na niya ti mapaspasamak. Saan ka bastusan? Pakawanan nak no sinukir ka, may papankin na yan. Sinurot ko lang tiriknak, mama. Ti pagregsakak. Ngam sana bale. Tayo ti mapit. Di na kaminton makita pa dito eh. Napanakal ka pa'y kititan, Albert? Sige! No kaya't mo ti pumanaw, pumanaw ka! Saan ka alapdan? Ngam da ito'y titandaanam. Iti kanito a pimanaw ka dito'y. Lipatang matan asyak tinam! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kunak man numaditirik nam, iha. Saan nga iti kasta, papa? Medyo aglaladutak lang amin itay. Isa asa anak ngayon may. Ngam sana kaya't asawan day ka. Abay-bay akon day ti intalak mo kanyak akumpanya. Pasensya ka, iha. Kaya't kulang amin ti makasigurado. Mapagtal ka ni Dan. Nganti kayat ko, kat maasikaso lat ti negosyo. Siya kunti makaam mo, papa. Sigurado ka kadi amayatan tirik nam. Wan, papa. Awanin ti rumbang apagtanagan. Ala, sikat ti makaam mo nito eh. Wan, papa. Di ka matanagan. Saan ko abaybay anti kumpanya nga intalak mo kanya? Anya nga min tinapasamakin ka, Misty. Di ka kuman agsalod-sod, Dan. Tinapatag kat ada akon. Timalaw mo tan ni papa. Sikamat, Dan. Apay ayaan na palalo ti panagdanag mo. Ha? Relax ka kumalang. Saan arumbang ti kasta adjar mo? Apay, saan ka pa'y ayaan na irwam kin ni papa? Kwa. Saan nga iti kasta, Misty? Sika lang ti pampanunuta. Kasanon no dati mailawan ka dagiti empleyado dito eh. Ket masaoda ken kuana dagiti aramidam. Sigurado ang mairaman akmat. Ngam saan abalin ang mairaman ak. Ayos lang kanyak. Ngam sika ti pampanunuta. Amangan no anya ti aramidan ken kan ni papam. Agyaman ak no kasta, Dan. Talaga ang mapagkalkan ka. Saan ka ang amo? Siyak ni Albert. Ti asawa. Asawa? Anya ti asawa? Ti asawa kat iso ti katakunay na itibiyag. Kas pangarigan sika. Siyak ti asawam. Ti katakunay na mo itiag na nayo. Nada mariknam. Nada ti parikot mo. Nada ti mamburibur kan ka.
Siya ti rumba nga pangibagam iti amin. Ngamin, siya ti asawam. Siya ti kang runa na makatulong kan ka. Kasta ka din. Wen Laika. Iso ano din man malagim. Pagtura yung direk ng para kanya. Tap na malagip mo na sino ha. Ha? Kasta taramidam. Katam mo. Batya. Malagip mo na sino ha. Agtalik ka ita, iti marikrik na. Nakita mo talaga si Mang? Saan ko laan nakita, senyor? Naalingag ko pa'y ti amin asaritaan da. Ang mga nukalat a pumanaw dito'y da Albert kan Laika. Gapo iti kasjay a napasamak. Awanin na talaga. Saan nga agsardeng ni Caridad? Saan apan nakibiyang, Sir Amado? Ngam, amangan no ti kinapudno ti makapagbaliw kan ni Senyora. Ha? Anya ti kayat mo asawan, si Mang? Sir, amamunak. Saan asyak ti klase ti tao analaing asumaw? Saan ko nga ugali ti makibiyang? Hanggang nabayagan nga amok ti pudno. Si Mang, saan ka maawatan? Anya ka di ti kayat mo asawan? Maipapan iti ibagbagan ni Senyora ang nagbalin a babaiyo nga agnagan iti Salome. Saan ko amalipatan tinanggag ko asaritaan nyo idi ka ni Sir Fausto? Iso nga ambo, noan niya tipudno. Sir, Ni Amado ti umawawag. Apay nga ta. Hello, Panyero. Panyero, naskin nga agsarang ta. Anya ti kayat mo asawan? At nanas ka na pagsaritaan ta. Diyan ka mo nung makuna aparikot na ito ngam nas ka na makapagsarita ta. Sige, Panyero. Ibagam no sa dino ti pagsarakan ta, tamapanak adagos. Anya ngay si Mang. Di mon samatan kabaulan nga aramidon dagiti trabaho diti balay. ne, saan man, Senyora? Kabaula. Nga ta? Kita man day talangam? Nabambanugan. Masapul sa nga agalakon iti kasukat mo. Ha, Bakit kan si Mang? Saan kan apakairan nudan? Kasayatan pa'y kitdi. No aginanakan iti agnanayon. Senyora. No masakitan ka iti imbagak. Anya nga ro. Isomat ngamin tipod no? Isa pa nagkunak at saan arumbang ang masakitan ka? May mayang ka man, Misty. Amoklatan. May papanmanan iti plano mapanang riribok kada Albert ti pampanunutan. Saan ka nagbidot? Ikayat ko ngamin. Kat pulido dagiti mapanunot ko a plano. Diyak kayat nga darumswa a palikot. Misty, Kanti kayat ko. Saan to apulos nga atapon ni Albert asyak gayam ti akin nakam iti amin. panag ko na. Marigatan ta iti dayta. Anya ti kayat mo son? Masigurado. Ano addaman dakis ang mapasamak. At hapin latan ni Albert nga adda pa kainaigang. Away man. Gaputa uray no niya ter aramiden ta. Saan lakit di ang mapunas pa iti panunot ni Albert. Nga adda ti dakis apanggap mo kin nilay kang asawa na.
nakamot talang kamanan. Nakakaasin ti anak ko kan ka. No apay ngamin adimteng kapay laang itibiyag mi asa nga pamilya. Amomlay ka. No dadduma. Madmadlaw kumatkat nga agpampamarang kalaang. Tano adda dito'y ni Albert nga anak ko. Manmanumat nga agbalin kakasta. Ngam ita tarimwara. Kasta man ang tidjar mo. Iso atap no mapanaknakak no agpay sumatlaang amasakit ka. Kastoy nga rod ti aramida. Senyora? Makitam, kung aptumat kat, agpampamarang kalaang. Talaga, Senyora, pangaasiyo, saan niyo kumaadangran ni Laika? may sakamot si Mang. Di ka makibiyang iti daytoy. Ala, pumanaw ka! Saan, Senyora? Imbilin kanyak ni Senyorito Albert ajak baybayan ni Laika. Iso asaan ko nga rod nga itulok adangran niyo. Anya? Iso apang nga asiyo ko ma, Senyora. Di yu dangran ni Laika. Amo ni si Mang kunam. Wen, panyero. Itay mo't lang nga namuak nga at nagayam amo ni si Mang. Di ko na kanya. Nalingag na ti saritaan tayo di. Isuan na amuan na ti amin. Aniya. Agtalagak mo't kit di kini si Mang. Tayo tilasod ti ado atawen. Kat italang ana sa una kanya. Ti may papan iti dayta. Kayat asawan dayta. At talaga mapagtalkan ni si Mang. Kasanon, no maibaga na ka ni Karidad. Inyunay-unay ko asaan na kumangay bagbaga kini Karidad dayta. Uray kini Albert. Sapay la kumangarod, tatong palan ni si Mang, ti Karina kan ka. Kas tagayang tinapasamak na si Mang. Jakla ko man ibagakan ka, Barok. Ngamnaskan ama-amuam. Agyaman ak timbagayo kanyak dayta. Asawam ni Laika. Rumbeng la ama-amuam ti amin na mapaspasamak kan kwa na. Jak ngamin kayat nga ibagam abinaybay ak ni Laika. Jaktag panunod iti kasta, nana. Ni Papa, si Mang pweden? Awan pay. Ne. Adamsan ni Senyor. Iso siguron ti simmangper. Talagang sangawanin tinamnama, Albert. Saan ang agbalbaliw pa ni Mamam? Papa, Iho, saan ka papapanawan iti balay? Ngam panagkunak, kasayaatan no yadayom iti inam ni Laika. Narigat no agtalinad dito'y ni Laika. Nang runak at kasjay ti kasasad na. nakasaritak ti doktor, Papa. Isot na panakitay. Makatulong ka no kunilay ka ti panagnarid na iti may sana ulimak kaya natal na alugar. Kas kung may ti asidag ti baybay. Ha? Dahil tatagpay so. Iso kayat kayo ang makasarita. May papanitian niya, iho. Kaya't ko kung mga ipakada kata kayo. Ti panagtalinagad mi pailahan kinilay ka iti resort. Ah? Hindi. Huwag nagpaiso niya, iho. Kapintasan ija pag naidan niyo nga agasawa. Tilaang pampanunutak. Katamang anusan nga umanugot ni Tito Fausto. Nang runagad sana natong palti saritaan nyo, animis titi kasar ko. Imposible nga agkad-kad day jay, iho. Siya kung ti makaamukan ko na. Agpaiso, Papa. Wan, iho. Sige, bayat ti napanunot mo. Kasayatan no ijay kayo laangan nga agnaed. Barang no makatulong pa iti kadayo ijay resort iti panagimbag ni Laika. Dahil tangarod mo ti pampanunutak, Papa.
Kaano ti plano nga ipapanyo iti resort? Iti kabitan ng panahon. Iso akin nasarita kayo itan. Nang runak at marik na katalaga asa na kayat ni Mama ti kaadta dito inilaykan. Anya? Dahil tatagpay sa papa. Iso nga imbagak ni Mama. Apumanaw kami dito iti mabit. Ngamin. Kaya't kumot aya dayo ta asawak iti pungtot ni Mama. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pampanunutam ka ni Manen, ti inaramid kan ka ni Senyora Caridad. Nana, Sana bale, balasang ko. Patyak nga aramidan ni Albert ti Rumbang. ano di kaya tiyo asawan, Nana? Imbagak kan kwa natin napasamak. Nadlaw ko anak pungtot. Ngam amok asaan na asungatan ti inana. Nana, saan nyo lang kuman nga imbagakan ko na tinapasamak? Rumbang laeng amaamuan na. Asawan na ka ni Albert. Kat rumbang laeng amaamuan na ti anyaman amapaspasamak kan ka. Hanggang di ka agdanag. Tamamati ak nga amun ni Albert. No anya ti rumbang nga aramidan na. Saan nga garamid dayjay iti nakarkarupay apagtaudan ti parikot. Awan ti parikot iti dayta panyero. Yan uray saan mo nga ibaga kanyak, tadamat ti karbengam nga desisyon. Amok na ita, panyero. Gaminyawag ko kan ka at numamuam. Kahit amok apakaragsakam na ita. Dayta ti pudno panyero. Nalakalangan nga ipambar ko, nga sumarong karak iti resort. Ngam ti talaga agagarak, kat ti anak ko. Dahil tangarod ka. Agyamanakan ka panyero. Awan na nyaman na, panyero. Kaya namo kakasapulan nila ikati lugar akas iti resort. Agyamanak iti concern mo iti anak ko panyero. Kat sapay la ko maharod, tagimbag ijay iti anak ko. No pumanaw dito'y Dalbert. Nasaysaya at pa'y no pumanaw kamutan si Mang. Senyora, Diyak kasapulan dagiti kas kada kayo dito'y. Iso pumanaw kayo aminan. Senyora, anya ka di tinagbasulan dagiti kas kada kami kan ka. Kaya't mo ang mamuan? Bueno, ibagak. Kas kada kayo, pinagbalin a babae ni Amado. Senyora, Di mo ibaga at di mo ammo ti may papan iti dayta. Gaputa si kapay iti tinangan ang dingay kanyak. pagyamanak, taamuyo abigbigan dayta ang nagapuanak, senyora. Kinapudno na, uray sa bali ti trato yo kadagiti kas kanyak. Diyak kumakayat ti mayadayo kada kayo. Ngam no talaga akayat nakmatan apapanawan. Awan ti maaramida. Takas iti imbagayon. Da kayo ti amumi. Kat ti kayat yo ti matungpad. Mas na awak man, Dan. Apay mat, Misty. Saan ngamin nagparparik na kanyak ni Tita Caridad? Anya? Nakaskas na ako. Sigud mat akanayon nagparik na kanyak. Ngam ita, man-mano nga umawag when numakisinarak kanyak. Ang mga damot sa gubanit na. Jakpat yan akas na. Anya? Ang mga nadakit di matanti sa bali apang panunutan na. Ang mga nubim maliktad kit din. Anya? Tusumat ni Tita Caridad. Ngam sa anak apaabak kan kwa na. Saan amabalin? Nagasat ka talaga.
babae. Senyora, Talaga jak maklon na si kalaang tinangisukatan kanyak ti anak ko. ladingitan. No iti panagriknayo kat inagaw ko kada kayo ni Albert, senyora. Ngam saan nagpaiso dayta? Di ka nagkalintagan. Agdadata lang nga ruden nga inagaw mo ti anak ko. Ngam sikilaang. Natangkan ti ulo ni Albert. Makamungarot iti biyag na. Mabalin ka di, senyora. Uray-guraan da kuman. Basta saan yun nga iramraman ni Albert. Anak yun ni Albert. Kat saan arumbang aguraan niyo? Amin nga balin anasingad kadagiti kaskan kaakita ti babae. Kakurak. Kat oray no anak ko ni Albert. Kagurak. Gaputayin sukat nak iti kaskan kalaang akita ti babae. Anya ti inaramid kan ni senyora, Laika. Ibagam ko makanya. Awan na si Mang. Laika, jay kuma agpaiso. Pang-asim, ibagam kanya. Di kay agdanag ko nakmat na si Mang. Awan ti madi nga inaramid kanyak ti ina ni Albert. Kinasarita naklaan. Laika, Dayta ti agpaiso, nana. Patsandak ko ma. kasla nga minsaan ang nakapapati, balasang ko. Amok no kasano tigura na kan ka. Kadagitikas kadata. Isuadyak pa tiyan nga awan ti madi nga inaramid na. Nana, saan aga po takas jay ti kababalin ni Senyora Caridad? Kadngan tayo latan. Wah, Agtalag tayo kumalata nga adalat tamat gundaway ti panagbaliw na. Kat saan tayo ko mga ipaidam day ta agundaway kan kuwana. amangan lo anya manan ti inaramid ni mamam kan nilay ka. Nana si Mang. Uray anya ti aramid barok. Saan akayat nga ibaga kanyak nilay ka ti pudno. Sana bali, Nana. Tapumanaw kami dito. Ha? No kasta. Pudno nga rod ti imbaga kanyak ni senyora. Isumot lagayam apagpapanawad nakmatan. Anya? Inaramid ni Mama tikas na? Wen barok. Talaga akagura na dagiti kas kanyak. Tasigon kan kwa na. Kas kanyak kano tinakailaw anan idi ni papam. Nana si Mang. Ano siyakla amay sa jak ko makayat ti pumanaw. Tanalpas kon nga ingkari iti bagik nga agtalinaed akon iti pamilyayo aginggat ingana. Angam, anya ngay garod. Kasjay met ti kayat ni mamam. Nana si Mang. Imbilang kayo na may kaduwang inak. Naan niya ti kunayo. Sumurot kayo lanan kada kami kanilay ka. Ha? Agpaiso, barok? Uwan, Nana. Italit ko kada kayo nilay ka. Gaputa mo ka saan nyo abaybayan. Kabayatan nga dadagiti banag anasken ni asikas mo. Kasayaatan siguro no awagan pa mo na. Anya ti amom, amangan no awan ijay. Sa bagay, kapintasan day ka asing-asing mo, Dan. Narigat mat nagbanugak lang ang amapan. Ngamjak mat gayang maabutan ijay. Uwan Ngam na bilang laan. Mabalin ako yung gana. sa dino. Nubilang tamakisin narak kanyak ni Tita Caridad. Awan ti parikot, miss ni. Day talaga yan. Okay. Agyaman na, Dan. Talaga anatang kanti ulo ni Albert. Pinatuloy na latta ti plano na. Kasanupay itaaparigatok dayjay alay ka. Kaimpanaw na.
Agdadata siya tinagbanag ang maag. Kapoy di kastoy anapasamag. Karidad. Amo. Uray no kasano tiguram. Di mo kumamot kaya't apumanaw dito iti kakaiso na nga anak ta, numabalin. Ha? Uray kasano ti kinatangkan ti pusom. Lumok ng lata, nang runa no may papankin ni Albert. Agbabawi ka kadi, gapoy di. Saan? Anya, Oray anya ti mapaspasamag. Jak pagbabawian dagiti nagbalin a pangedeng ko. Saan? Apulos! Apay asaan asungsungbatan ni Tita Caridad ti cellphone na. Pudno nga tagi atap ko. Adi na kun kayat akasalita. Gapot adinan kayat ti makikonsabos kanya. Saan ang mabalin ti kastoy? Jak agsardang amang hawag kan ko na. Misty, nasaya mo tay mawag ka. Tita, apay anang bayag kayo anang subat iti awag ko. Pasensya ka. Adda dito'y sinet ti cellphone ko. Adda kami itay ka ni Amado igay umunakad sa haran. Agsumsumag kami. Ano niya? Apay tita, anya ti parikot? Timanawan dito'y balay ni Albert. Ano niya? Dahil tabi ang paiso. Impanaw nan jay inutil nga asawa na. Sa dino tinapananda, Tita Caridan. Pangaasiyo tay bagayo kumakanya. No sa dino tinapananda. Mamamak nga gulimat kuman ti biyag ti anak ko. Iti panagnaed da iti resort. kuma, panyero. Inaklon kanyak ni Albert a medyo marigatan. Gapoy iti negosyo mi. Ngam imbagakan ko na nakasagana ka tumulong. Talaga ajak nagbidot, idi nakitulagakan ka. Akayat ko ang manugagan ti putot mo, panyero. Ita, mapampanag na ka kung asaan na ka nagbidot. Isu na lang tasan mat ani Misty. Panyero, di mon ituloy nga ibaga na ita. Tapat siya nga mom anakarkaro pa'y itatiragsak ko. Tanilay ka tinakaginasat ni Albert. Kat amom no anya ti makagapo. Panyero, Iso manipot ita. Diyakon kaya ta mapagsaritaan pa iti may papan iti panagasawa ko mada Albert kan Misty. Ta kontento ak ang nagkagasat ti anak mo. Kanilay ka nga anak mo. Kastagayam ti mapaspasamak ita iji balay da Albert. Wandan, ngam awanan ijay da Albert kanday chay alay ka. Misty? Nasirib mat ni Albert. Kaya't naaya dayo itiriribok ti asawa na. Kaya't na nga ikan iti naulimat a panagbiang day chay amod tsatsang. Anya ti plano mita? Saan ko ang magustuhan day ti amapaspasamatan? Kasano pa'y amay patungpal ko ti panagibalas ko? No inya day umatan ni Albert day chay ababay? Misty? Amamunak dan. Sa anak ngagsardang, aging gaadyak magunod ti kayak ko. Naskan amapukaw nilay ka. Tapno matagikwak matlang ni Albert. Ha? Anya nga ro ti aramidam? Surutak ida iti uray sa dino, apapananda. Anya? Katnam na maag titulong dan. Kuyugan nak amang surot kadakwana. Ha? Nagkari ka kanya. Imbagam atulungan nak iti anyaman a plano nga isayangkat ko. Iso adinak kumapaayan. Ngamin, daytoyan ti kapintasan agundang may. Ama subadam ti kinaimbang
nga impariknakken ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagpintas ditoy, Albert. Marik na kapimig sa akit ikadata yun ditoy. Agyaman at makasta. Saan agyaman at bito, Laika? Iso na laang tano ditoy tayo nagnaan. Dakala gastos dayta. Di kagdanag. Kukuha da papakan Tito Amado dahi Arizal. Iso asaan arumbang nagbayad tayo ti panagnaid tayo dito ay. Kasta ka di? Dahi tatipon mo. Kat namnamag anaragsak kay ti kadatan dito ay. Langro na kadwatan ni Nana si Man. Nalaos ti ragsak ko, Albert. Ngam, maladingita naklata para kan ka. Ha? Apay ko ma. Gaputa, nayadayukan kada papam kan Senyora Caridad. Laika. Amok tirik na ti mayadayo itinagan na. Iso nga amok noan niya ti marikrik na. Awan na nyaman na. Tinapatay kadan na ka dito ay. Albert, Asawa ka. Si Katerumbang akadin na. Panununtok lang ang anaya dayo ang kadagiti dadakal ko. Tarumbang lang isakad ko ti bukod ko pamilya binangon ko. Di man, rumbang lang ang suminat ti anak kadagiti dadakal na. Nabuklan ng ti pamilya na. ha? Kastalangan ti panunutan. Tapno na anayas lang ti amin kadata. Albert, agyaman na ka. Diyak ni nang nama adumtang ti kastoy apagtang itibiyag ko. Impagarot ko no pasilatan asaan, kan lindo tinaitan ni agasat ko. Ngam idisimbang pat ka itibiyag ko. Nakariklaki ti baroan ng nama. Kat ita, makunak akumpletong tibiyag ko. Kat no bilang ipulang ko iti Diyos, tibulod ko abiyag. Nakasagana ako. Anya, Laika, mabalin ka di. Saan ka kumangagso iti kasta? Kaya't nagkadi na panawan. Saan? Tano mabalin? Kaya't ko tagtali na iti silong mo'y tagnanayon. Abay nga ro kasta ti bagbagam. Kaya't kalaan na isagana iti mabalin ang mapasamak, Albert. Isong araramidak ti kastoy. Ha? Siguro. Ti among kat nakaturog akidag sarsarita kayo iti doktor. Iti kaadak iti hospital. Ngam saan, Albert? Nakariingak iti. Kat nangag ko amin ang nagsaritaan mo. Anya, Iso nga amok ti pagkatanas ka na sarangtag. Kat saan laaday ta? Tasigodan nga amok nga amangan numatawid ko mat ti saan ang mailawlawag idi asakit. Day di ina. anya ti kayat mo sa wala, Laika? Dumngad ka, Albert. Isalaysay ko kad ka di amin. Iti kasta. Maisaganan ti bagay. Kanya jay punan, iya. Kayat ko tiyag bakasyon, paman? Sige, adakan ka dayta. Agam sa dino ti pagbakasyonan. Lalo mi kinidan ti mapan ijay Palawan. Kakuyog mo ni Dan. Wan, paman. Katnam na maag asaandak alapdan no agkuyog kami kinidan. Apay kumalapdan ka, iha. Saan ka alapdan? Agyaman hak no kasta. Binilin ko na imbag ti sekretarya. Isupay lang ang ti makaamo ija opisina. Sana bale, taawan mo ti dakkel at transaksyon ang mapadpadaanan. Okay, iha. Kat namnamag nga iti panagbakasyon mo akakuyog mo ni Dan. Masarakang matan ti podpod no aragsak ana itani para kanta. Barok,
adlaw ko at talaga ang napintas para kanilay ka ti kaadda tayon ditoy. Nana si Man. Manipod imay tayo ditoy. Jack pa'y napuutan nga inreklamo ni Laika, adim ni Karte pa nagsakit ti ulo na. Puno day ta nana si Man. Ay, sapay lakuma. Taagimbagan iti husto ni Laika, iti kaadda tayon ditoy. Day tamo tinam na mahal, nana si Man. Sapay la ko ma. Ne, apay ngay akas na ti jar mo, Barok. Sapay lakuma, kunam. Angam day talangam. Kaslaawan mo tanam namam. Marigat nga ilaw lawag, nana. Nga may sa tamo kita. Orayan niya pa iti mapaspasama. Ipaay ko ti amin na pagragsakan ta asawa. Nga oray pa'y kaipapananday tan ti panaglati. Sigurado ka kadi, Misty? Iti isayang kat ko ang plano? Juan, sigurado ah. Madama nga rodan ti biyahit saan ka di? Ngam ti amo ni papa kat mapantaag bakasyon ijay Palawan. Ti kayat ko asawen, kat ti panangitalag mo iti sekretaryam iti amin iti opisina. Sigurado kang ay sulaan ti makam mo iti amin ijay? Kat awanan ti sabali pa'y? Juan, dan? Kan anya ka di ti pagdanagam may papan ijay opisina? Napanunot ko lang amin. Ang mga numapan ijay ni Papa, payat ti kawan ta. Kit iso ti ag-take over. Anya ko matipalikot? Am ka nga mga nuad na makaibaga kinkwa na kadagiti inararamid mo. Kunti pa nang kalkalob ko kinkwa na kadagiti inararamid mo iti. Saanan nga importante kanyak daytadan? Tinapatag ita kanyak, kat maipatumpal ko ti plano. Naskan amapukaw iti dalan kon ay ka. Tapno ag tinagtumatla ang kanyak ni Albay. Anya? Ay, delikado na ito Ang mga numailawan nga agsukain kadagiti papeles ni Don Fausto. No bilang lain. Ang mga numaduktalan ng tukit din ti amin. Kayat mo ti agtalinaod dito'y igib ti baybayan niya. Balasang ko. Mayatrig nakitikadak dito'y nana si Mang. Panagrig kan. Awa na pulos ti parikot ko. Gapo itikadak dito'y. Apay, Laika. Adda aya parikot mo. Dakal, nana si Mang. Ha? Ne, anya ko ma ti parikot mo. Parikot ko no kasano nga isagana ni Albert. Iti mabali na mapasama kanya. Ne, anya ka din day ta nga ibagbagham. Amok ti amin may papan iti kasasaan ko. Nana si Mang. Ngamit, nangag ko ti amin asaritaan da Albert ken ti doktor ko. Idiadak pa'y laang iti ospital. Laika. Iso nga awa na pulos ti nailimag kanya, nana. Amok ti amin. Panagbunak at nagulimakan ti amin, Panyero. Apay, Panyero. Nagbakasyon nga minda mistaken dan ije Palawan. Kasta ka di. Uwan, Panyero. Nanamak nga iti kadada ijay. Kaya't maurnos ken maamiris dati maipapan kadakwada. Anya ti kayat mo asawan? Anya tamom. Ang mga no da mistaken dan gayam ti agkagasap. Among Panyero, maragsa ka nakitidayta na saom. Panyero, Saan nga minarumpeng, agaputama ko na asan tayo akapatpada iti estado. Kaya't saan na may bagay kada tayo. Wano kadagiti anak tayo. Panyero, amo masana ka kasta. Uray asino ti ayatan ni Misty. Awanan yaman na kanya. Tinapatag kat agbalin kumamatan ana ulimak ti biyak na.
Kasano nga rodan tinegosyo nga intalek mo kenkwana? Una na binilin nanti sekretarya ang amamunak matan. Isuanas kan apakibiyagak lata ti negosyo. Kabayatan ti kaadda ni Misty iti bakasyon. Anatan, magustuhan ka di ti pagdagusan na? Kabayatan ti kaadata dito ano ka? Oh, adda ka di palikot? Apay ang nagsinaay kay tinaunan? Pampanunutik ngamin tinegosyo yo. Nasaysayat la ko man no nagbati aklangan. Anya? Anya nga tanog subli aklangan, Misty. Laglagi pamdan. Naipakada kon kini papati amin. Di mo na kat nagbiyahitan anapan nagbakasyon. Iti ka nito ngagsubli kay Jay. Sigurado nga agatap ni Papa. Kat posible ang mabulilya sa ti plano. Iso ang mabalin ka di, Dan. Di mon panunutan ti may papan iti negosyo. Ngamin, saan amaan ano day Jay? At nadlaw ang nakalidliday ka, Caridad. Amom, no masursurom la kumaapunasan tigura di tapusom. Masiguradok amagunod mo ti talinaay ti biyag akal kalikaguman ti asino man. Manipod linokonak. Awanan ti talina ay tibiyag ko, amado. Caridad, Naimbag ko mamot no iti babae akas matlaang kadatayo. Ngam saan, mamirmiraot jay tinutupam. Kat day tati kasakitan para kanyak. Nailawan ka lang arutan. Iti pa'y may sa akas iti day jay asalome. Mamirmiraot. namin ano na nagkidawak iti pamakawan kan ka, Caridad. Nga maging gayta, day tapay lang ti isidir mo kanyak. No amom la kumatipod no. Anya apudno. Anya ti kayat mo asawan, amado. Awan, Caridad. Lipate mon, tinadakamat ko. Nagagat ni Albert anya, nana si Ma'am. Agasam, nagsapa nagrubot itay. Naskan latang amin nga asikaso na tinegosyo ti pamilyada. Ay nalaika, no amom lakuma. Ubing pailaan ni Albert. Talagaan na singpat kan nagagatan. Nana, Nagbalinlaang ba't analokon ni Albert kat? Idi kanayonan nga aga padagiti agasawa. Gapo iti pan nakailawan ni Senyor Amado. ha? Agam idi pailaang. Amukon no anya tipod no. Diyak la nagtagtagari. Tadyak kayat ti makibibiyang. Anya? Lukas ta? Amamuyo ti nakailawanan ni Papa Amado? Saan? Balasang ko. Ngam amok no anya tipod no. Kat amok nga awan ti basol ni Senyor Amado. Ta saan apod no alinoko na ni Senyora Caridad. Anya? Day tati agpaiso, laika. Nagtalinaed anapod no ni Senyor Amado ka ni Senyor. Kat saan apulos ang nagbasol, iti panaki kamalala. Dagayan dito'y dagiti kakapateg a dokumento. May papan ka dagiti sa ni Kwame. Apay nga da dito'y dagito'y. Rumbang kumaana ilemang dagito'y iti lugar asan ang makita. Bueno maamuan ti asin naman. Anya ti kayat asawan daytoy. Apay ana inagan matan dagitoy asa ni Kwak ni Dan. Anya ti kayat asawan daytoy.
tinasayat. Yuman ko nga umuna da ito'y kadagitital kagatao. Kalpasan na. Kasarita ti abogado. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Basit ti tao ita dito resort yo ah. Madlaw, tani. Man-mano ti nakaparada iti parking lot. Dayjay tilugan ni Albert. Talagang addada dito'y. Agpakita ka kadikin ko ana. Saan pa'y? Agpaliw tapay matan. Saan arumbang nga da makakita kanya? Isu nga rod akapilitan anang arkila ak iti sabali ang kotse nga aramaten ta. Tapno saan ta basta mabisto nga adda tagayam dito'y. Misty? Naskan nga agtalinaod iti panunot ni Papa. Nga adda ta iti sabali ang lugar. Iti kasta, ket saan ang maalarmada Albert? Kasano ko maama-alarmada? No maamuan ni Papa nga datamad gayam iti daytoy a lugar. Sigurado apakaamuan na ni Tito Amado. Sigurado a makadanon dayta kada Albert. Iso anas kan nga agtalinaod a palimad ti kaadda ta ditoy. Sana sinsinanday ta na doktalam, Panyero. Panyero. Sino tinang ibagahamon iti dayto na doktalam? Sigapay lang, Panyero. No, panagkunak. Kasayatan no sa bali nga abogado ti pangyumanam iti dayta. Saan ket ati abogado yo? Talaga kasta ti plano, Panyero. Ngamin, awanan ti panagtalag ko iti abogado mi. Maragdagsaka na kiti makit-kita kita ajar ta asawa, nana si Mang. Albert Barok? Sapay lang kumay. Tama katulong ti kaadda tayo dito eh. Tapno oregas ka sa nukat. Anya ti kayat mo asawan, Albert? Diyak mo. Nung kasanong aklunag mo bilang. Nana. Ti ka di maipapan iti kasasaan nilay ka, ti kayat mo asawan? Uwan, nana si Mang. Barok, di mo pukawan ti panagtalag mo iti Diyos. Laglagi pa nga iti amin akan ito. Kanayon nga adda iti sibay mo tinamarso. Tartarabayan na kayo kanilay ka. Di ka mapukawan iti namnama, Barok. Taaginggat si bibiyag ti tao. Addalat ta namnama. Makitam ti aramid dagiti mamirmiraot. Amado, Karidad. saan ka di amamirmiraot dayjay adan? Ngam tinulungan da. Ita, anya tinaramid na. Trinaydor na ida. Karidad. Saan pa'y lang amuno anya talaga tinapasamak? Nalawag ti imbagam kanyak nga inyuman kan ni Fausto. Saan aya? Naipanaganan kan ni Dan ti agkakapatag asa ni Kwada? Pudno. Hanggang saan tayo pa'y matlaan nga mo, no anya talaga tinapasamak. Agpaimbestigar pa'y ni Fausto. Basta, kasta dagita amamirmiraot. Siguro, kasjay matla ang ti plano ididayjay adan. Iso ang nakisiningad kan ni Albert. Ngam saan ang nagbaliki? Ita, da Fausto ti trinaydor na. Kat kayat nan agam-gamon ti kinabak ng da Fausto. Hindi pa pati umuan.
tita itayan mo nita. Saan, Papa? Ada itiruwar tinagdagusan mi ang hotel. Masayap na basta. Napatagkibagak ka ngayon. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, Papa? At di ambom, may papan, iti pan nakainaganan kanitan. Nagititan duma asa ni Kuwata. Ha? Ibagam kanyak no tapakay na igam iti daytoy, isti. Ngamit, taduan ka nagitisan ni Kuwata. Kat naipanaganan kanitan. Anya? Albert, maiyari kiti kinalawat ti taaw ti panagayat mo kan ka. Saan mo amarukod mapagpatinggaan na? Laika, Day tatag paiso. Tatalagamat nga awan ti umasping iti day ta panagayat na impaibukan ka. Sika ti imo na nga ayat ko. Kat masigurado, asikamat kan ti maudi. aday ta ka man Laika. Pangasim, tasaan ka kumangagso iti kasta. Oo, di ka agliday. Ibagbagak kan kadagitoy. Tapno di kan tuket di agladingit iti nakana. Oray pay. Saan ko agayat agad ang ibagbagang? Namin, saan ko akabalan? Kabainan. Awan ti saan mo akabainan. Tamataginayon tumat at tarabayan na kati panagayat ko. Laika, Kat tandaan na makanayon. Ati panagayat ko. Kat para laan kan ka. Awanan ti sabalipay. Si kalaan. Manipod pa'y ididamo ang nagkita ka. Napakaamwa ko ni Misty Panyero. Iso na lang, tasaan mo't aklaro ti sungbat na kanyak. Adya ti kayat mo asawan, Panyero. Diyak masigurado no napakainaigan na itinaduktal ako no awan. Ngamin, kas itinakunakon, saan aklaro ti sungbat na. Naskan tinananay ang panagan na di anyaman nga dang ay wayat mo, Panyero. Panyero, Nakasaritam ka din dagiti daddo mga abogadom. wen, tilangan abogadok ang nakapirma iti papeles ti saan ko kinasarita. Kaya't kung amin ang masigurado, asaan ang makalisi, no bilang tamapanagnakanan no anya ti agpaiso. Kasayatan dahi ta, Panyero. Kat no anyaman bilang ti may tulong ko, ipagablaan ka niya. Nakasagana ka tumulong. Agyaman na, Panyero. Talaga ang mapangnamnamaan ka. talaga ka di aplanong apatayin ni Laika? Wan, dan. Ket si ka mismo ti mangipatumpal iti dayta. Anya? Apay asyak? Si ka, tapno may mayan. Saan ka di? Misty, Ipatumpal mo ti plano. Si ka mismo, dan. saan Misty? Diyak ka ba ilan ti pumatay? Taan niya nga rod ti kabalang. Tilang ang agtakang. Aggamgam iti saan mo asa ni ko. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Inya wag kanyak ni Papa. Tinadoktalan na. Diyak amo no kasano ana aramid mo. Ngam nadoktalan ni Papa. Ana ipanagan ken katidad duma asa ni Kwame. Anya? Iso ano di naktulungan iti daytoy a plano. Sikat ti kasi. Paibalod na kalakit din ni Papa. Palungsot na ka iti pagbaludan. Misty, Ngam natulungan na. Ikalit asaan ka amabalot. Taakwat ka ni Papa. Asyak ti akin nakam iti kasyay anadoktalan na. ha?
Napintas ti offer ko kanta. Saan ka di? Isungag panunot ka na imbagdan. Agsublikan, wano tulungan nak iti kayat ko ang mapasama. Tatulungan kamat ang makalusot iti anomalya nga inaramid mo kontra kada kami ken ni Papa. Laika, balasan ko. Ha? Umaykan, balasan ko. Taag sublitan ijay cottage apag nanaudang tayo. Madamdamalaeng, ag tumarkanton iti agas mo. Agas? Apay nga agagasak? Ha, Sino kaya? Diyos ko. Di mi karmanen ti sakit mo ang makalipat. Balasan ko. Siyak? Makalipatak? Aywan. Diyak malagip tinagan ko. Anyat nagan ko. Sino ka? Siya ni si Mang. Si Kamet ni Laika. Laika? Siyak ni Laika? Wen. Alan, umaykan balasan ko. Tamangan kan. Kalpasan na, ag tumarkanton iti agas mo. Anya tinadoktalan, Dan? As-asikas wanlat ni Albert ti negosyo da. Ninana si Mang ti mga asikaso kanilay ka, naawan ni Albert. Kasta gayam? Very good, Dan. Oh, di kagdanag. Tungpalag ti karikan ka. Basta tungpalamat ti kayat ko ang mapasama. Naskan ang patay mo, nilay ka. Miss ni. Di ka nagtuwado, ha? Kinabaalam tupay amina ni obra ti amin. Tapno mayakar itinagan mo dagiti sanikwami. Saan ka di? Anya. Oh, saan ka din? Iso asaan ka nga agkadkadan? Tungpalam laangan timbagakan ka? Ngam timalungsot ka iti pagbaludan. Ita ang barok. Aging ga ita. Saan pa'y laeng nga agsasao? Nalabit nga awan pa'y laeng ti memoryana. Agyaman na kiti panangas asikaso yo'y ti asawa. Bayat ti kawan ko, nana si Mang. Awan anyaman na, Albert. Sana bale, ta si Mang puta ka nasapay ta. Siya kung ti makaammo ko nilay ka. Sige laeng barok. Sa bagay, may mayat ti kasta kasasaad na. Ngam daytay kanayon a makarik na iti panagsakit ti ulo na. Delikado ngamin ti kasjay. Nakaawag mat ni Tita Karigan. Hello, Tita? Kaya nagbakasyon ka. Kasano ti plano? Di kayagdanag, Tita. Maipatungpal ko ti plano. Ngam kasano? Kung ni Faust doon ang bakasyon kayo kanina. Pud na day Tita Karidan. Ngam awan ti rumbang apagdanagan nyo. Matungpal ti karikada kayo. Good. Magustuhan day ka ngayong bagang isi. Ayan yung amin dita. Adda aklang iti asidag dayjay alay ka. Anya, Day tatagpaiso, Tita. Di amo na siguro kat malibasan na. Pues, nagbidot nilay ka. Tauray no nakasadag itan kin ni Albert. Amok ang maipatungpal ko lat tati plano kan kuana. nasayaan no kasta. Ngam ni,
Laglagi pang kumakanayon, titulagan ka, Misty. Saan arumbang amairamanak? Ilang laan. Wan, tita. Di kayagdanan. Siguraduat apulido ti amin. Siguraduat nga awan ti makakita kanya. No patayak nilay ka. Anya. Magustuak day ta ang plano. Iya. Siguradong day ta. Tapno mapulkawan, iti agnanayon day jay. Alay ka. Wan, tita. Di kay madanagan. Tano idi kat na ospital na ang nilay ka. Siguraduak itan ti amin. Talaga apatayak nilay ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga madanagan na, Albert. Masansan manan ako maro ti panakapukaw ko itinagip ko. Laika, Mabuti nga. Ang mga nudumtan ti kanito nga agnanayon na mapukaw ti memorya. Kat malipat akong ti amin. no mapasamak man dayta. Di kagdanag. Tadak lang dito eh. Ipalagip ko ti amin kan ka no bilang lahat. Albert, Dayta tagpaiso. Saan nagtungo ko? Agtali na ito iti sibay mo. Kan kanayon abinsa-binsag ti amin na pagtang iti birta. Naragsak man, wano naliday. Nasamit mo na pagten, wano na pahit. agyamanak, Albert. Saan ka nagbidot, idijak linagdan ti pusok na agayat kan ka. Laika, Napnuan ka dagiti agkakapait apagtang tibyak ko. Ngam kalata nagbaliw ti amin, ididimtan ka. kastamot lang kanya. Idi inayat ka. Nagbaliwan ti amin. Naamiris ko na patagkayam ti biyak. Kat saan gayam arumbang kapay dagulak itan yaman na panubo kadagtan. Albert, Iso nga oras niya di mapaspasama. Saan ako baliw. Kat mabilang dumtan man ti ko na mapagputput nga pasumambay ti biyak ta. Ika-replay ka. Balunong to dayat ko. Tas ikalang ti pangipayak itinapudno apa nagayat mo. Sino di kinasarita may ti cellphone ni Tay, Caridad? Anya kumakan ka, nga oray adda kinasarita. Wah, Si Kadtupay, saan ka abibiyangan? Nga oray asino dagiti kasarsarita may ti cellphone mo. Kenjak bibiyangan, nga oray asino dagiti kasinsin narak mo. Isa pa nagkunak katawan kumamat ng ti bibiyang mo na asino man ti kinasarita. ala, no talaga akas ta tikayat mo. Adakan ka dayta. Makamu ka. Talaga? Mariknam itan no anya ti epekto ti pananglukom kanyak iti. Amado. Iso nga awan ti rumbang nga pabasulam kadagiti mapaspasama kita. No saan matlaw nga ti mismo abagi. Nakalalailo kayo kan ni Albert. Anya, balasang ko. nagasatakan ko na, Nana si Mal. Nagasat mo't ni Albert kan ka. Nana, Sapay la kuma, taag nanayo ng akastoy. Naulima, natal na ti panagbiag tayo. Awan tiriribo, daytay kanayon tayo anaragsa. Ne, apay anagsan na ay ka, balasang ko. Diyak namin amo. No may paay ko tag nanayon aragsak para ka ni Albert. Ha? Laika,
Saan ka kumanga agsaong manen iti kasta? Numanggag ni Albert dayta, sigurado nga apektado manen. Nana, Liklikam a panunutan ti anyaman a pagdandanagam. Kat ikagumaam ti agbalin a naragsak a kanayon iti danna ni Albert. Nana, Kasta kumati kanayon nga aramidang balasang ko. Tapno saan a maapektaran ti salunat mo. anya ngaydan? Napanunot mo no anya ti kasayaatan nga aramidam? Tapno maipatungpal mo ti bilin ko ken ka? Kasarsarita ka, Dan. Napanunot mo ka din no anya ti kasayaatan nga aramidam? Diyak kabailan ti pumatay, Misty. Anya? Aklunak nga itidamo. Inkarik iti bagik amakipin nga tayak, no bilang magipita kon. Ngam italaan na amiris ko. Saan ko gayam akabailan? Anya? Isu nga aklunak laamen. No anyaman ti pagbanagak. Gapo iti panang traidor ko kada kayo. Anya? Nalupoy kagayam, Dan. Naturturudak pa'y gayam nga amang ngamsi ka. Misty, Ngam saan kan amabalin nga agsanod iti salitaan ta. Tano aramidam day ta. Ikagumaak nga ipabasol ti amin ken ka. anya ti kayat mo asawan? Amom abak na nga. Ado ti connection ni. Nalakalaang apardayaan ka. Ibagak asika ti utak ti amin ngar aramidak ita. Ket sika ti pakaibuntunan ti amin apam mabasol. Anya? Amom akabaanak nga aramidan dayta. Dan. Ket sa anak amang rabrabak lahat. Talaga akas ta ti aramidak. Iti kanito nga agsanod ka iti tulangan ta. Misty, Ngam no makitinulong ka kanya. Protektaran ka. Ket siya timang salaknib kan ka. Kontra iti pungtot ni Papa. Kastagayan tinapasamak, Panyero. Juan Panyero, talagang awanan tinamnama. Sana na may subli iti sigod ti amin. Pakawanan na, Panyero. Siyak tinakaigapuan ti amin. Siyak ti rason, no apay nagbanag a nariribok ti panagtenayo kan ni Caridad. Panyero, Hindi kagdanag. Ikaguma nga urnusan ti amin. anya ti kayat mo asawan? Panagkunap. Kat panawanan tapno mailintag ti amin, Panyero. Anya? Tangay masigurado ko na natalgan ni Laika. Ilintag ko nga rodan ti amin. Barag no may salbar ko pa iti sigod ana urnos a panagdenayo nga agasawa. Panyero, Pudno a pagparparikot takpay lang ti may papan iti naduktalak ngay naramid ni Dan. Hanggang nalakalangan da ita. Tinapatag ita. Kat ti may papan kada kayo kan ni Caridad. Saan ka makait na nung mo? At ka di palikot? Ako, Albert Barok. Pampanunutak laang damama kan papam. Sipod na ilawan ni papam. Nagbalinan ang nariribok ti panagdanada nga agasawa. Agsangsangit ti kanito, no saan da nga agapa. Anya ti kayat masawan, Nana? Ingkarik iti bagik,
nga agtali na adlaangan kanyak daytoy anadoktalak idi. Ang makonsensya ak. Isu nga uray si kalaangan ti pangibaga ak. Anya dayta? Dungag ka anaing bagbaro. Ibagakkan ka tinamwak idi. Tapno uray kas kasano. Lumag-an met ti dagansan nga ikupak iti baro kong ko. Hello, Misty. Hello, Tita Caridad. Kumusta kayo, Tita? Saan na nasayaan? Nang runak at awanan tinaimbag ang mapaspasamak, iti panagdanami kan ni Amado. Day tati agpaiso. Wan gayam. Di mo't kadwam ni Dan, iti ayan mo ita. Yak ilibak Tita ka na kayo, Tita? Misty. Amom ka din ti maipapan iti kinatraidor day ta amamir-mirao. Tita, Lino ko na kayo. Kaya't naagamgamon dagiti sa nikwayo. ako ko Tita. Inyawag kanya, di ba? Matlagayam. Di ka nga rod agtaltalak iti day taadan, iha. Amangan no anya ti aramidan na kan ka. Ikayagdanan, Tita Caridad. Tangal ko ti tangal ni Dan. Kan may isa, kasapulak ni Dan para itigyan. Anya ti kayat mo asawan. Ni Dan pipilina amang patay kinilay ka. Anya. Kalpasan na, baliktadit to ti amin. Kat isulahan ti pabasulat iti amin ang mapastama. Anya. Kas di gayam ti pakasaritaan ti amin. Tsak lang yung pagaro. Nagtanaw ka na gayam ni Papa. No kas tagayam. Albert, Si kagayam Laika. naulag ti pampanunutan. Ada ka di parikot? Pampanunutok lang ti sitwasyon da papakin mama. Ha? Nariribok ti estado na. Gapo iti pan nakailawan idi ni Papa. Dahil tinagramutan ti amin nariribok iti pamilyami. Albert, Yamnupod no amin tinawag. Saan kaya marumbang asid-sidiran latan ni mama ni Papa? Gaputawan mo't at talaga ti basol ti ama. anya? Dahil tatagpay sulay ka. Iso apang panunutot noon niya ti kasayaatan ni Aramida. Tapno may salbar ti estado dagiti naganak kanya. No ni Amado ti kagaram. Awan ita dito'y balay. Rimwar, kadjakam mo no sa dino tinapanan na. Caridad. Dahito'y tinabatada pa managnak. Asaan na pod no asikati kanayon akakuyog ni Amado no kastoy nga awan diti balay. Yamin, adda ka ita dito ya. Idinto taawan mat jay nalaing nga asawak. Sa kabay ngay mayak ditoy. Sigod nga amok nga awan ditoy ni Amado. Ha, Caridad. Dakil ti pakainay gakiti mapaspasama kada kayo ita. Ti panagbalin a nariribok ti panagdennayo. Manipod idinadoktalam ti pan nakailawan ni Amado. makita mo. Kunak tumot. Kaputagayim mo dya sawak. Kalkalubam tinagalas nga aramid na. Katita, agkumkum pisarkan. Apay, makon konsensya kan? Demon kabaulan ti sidirkan ka ti konsensyam? Iso nga agkumkum pisar kaitan kanya. Caridad. Sa bagay, agayom kayo ngamin. Nasingad kayo nga agayam kan ni Amado. Caridad.
Awan apulos ti basol ken ka ni Amado. Anya? Dayta ti agpaiso. Awan apulos ti basol ni Panyero Amado. Tasan namet nga inayat. Wenno kinarelasyon day di Salome. Fausto. Dayta ti agpaiso karidad. Iso asan arumbang asid sidirem ti asawa. Gaputa siya ti pudno. Anagbasol iti day di asawa. Fausto. Anya akalukwan daytoy nga ibagbagam kanyak ita. Saan akalukwan? Tikat kinapudno karidad. Anya. Kanayo na si direm ni Amado. Ngam saan arumbang. Kanayon ngay bagam akal kalubak ti aramid ni Amado. Ngam sunga ni dayta iti kinapudno. Tati agpaiso. Siyak ti kinaluban ti kasingadan agayem ko. Anya. Dayta ti agpaiso. Awan apulos ti basol kan kani Amado. Gaputada kami iti daydi di Salome. Tinadaan iti relasyon. Fausto. Dayta ti agdadata kinapudno. Kinid daw ko kani Amado nga aramiden nga ti kasjay. Tapno saan ang mga piktaran day ti asawak. Nga mumat idi, nga danadagsen asakit na iti puso. Nasaya at agayem ni Panyero Amado. Tamanipon in karina kanyak. Ada kaming tulang ti makaamoy ti amin. Talaga nga'y naramid na. Anya. Gimsan ko nga itulok aga po kanyak. Katag nanayon matantiguram kan ko na. Diyak kaya ta madadahal ti estado yo. Gabulang iti pan na kailawan ko. Kat itanti umno ka nito. Tapno ilintag ko ti amin abindot ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agpay sugayam amin nga imbaga kanyak ni Albert, nana si Man. Wan, balasang ko. Anyan? Kastaga... Nana, Ne, balasang ko. Apa yun? nasakit ti ulo. Nana, Aniya? manipod imay tayo dito eh. Itaman lang na mariknak tayo eh. Mabit lang balasang ko. Inak mangala iti tumaram. Mabait lang, Nana. Uray masaanan. Ha? Ang Awan balasang. ti marik nakasakit, Nana. Sigurado ka? Uwan, iso saan kayo na mapan mangala iti tumaram. Naimbag tanalagip ko nga inala daytoy apaltok. Daytoy ti agbalin akalasag ko. Amok a delikado ti plan-planwak. Iso arumbang langag sa ganak. Kan saan arumbang amaamuan ni Dan nga adda imot ko apaltok. Narikatan. No kinabailan na kami alukwan may papan iti sanikwami. Masigurado akabailan nakmat adangran. Tapno maili sila ang itipaggan. Kuna na adi na kabailan ti pumatay. Ngam kasayaatanan tag sigurado. Iso anas kan nga ilamang ko daytoy apaltong. Adan sangitan. Di rumbang amakita na daytoy apaltong. Kumusta ti panagpaliw mo, Dan? Awan ito ni Albert ija resort. Diyak amo na napanan na. Nalabit nga adda ijay lugar tayo ang mga asikaso iti negosyo da. Siguro.
Daytoy nga rodan ti kasayaatan akan ito. Anya ti kayat mo asawen? Naskan ama ipatungpal mon. Ti kayat ko ama pasamak. Misty? Simple lang ang matikayat ko. Saan ka di? Patayang nilay ka. Itikas na. Awanan titubang kada kami kini alwan. Aramidam ka di, wano saan. Sige. Aramida, Misty. Nasaya. Al, agtignay kan, dan. Tsaka mo nga ka dito ay iho. Kasapulan, Papa. Diyak kaya't abay-bay ang dinegosyo tayo. Albert, Kan ada na patag agagarakan ka, Papa. ha? Kaya't ko amaamuan. Apa yung nagsakripisyo ka para itigayim mo? Albert, amumun ti amin? Naamuwag ka ni Nana Simang. Aniya, Talaga mapagtalkan ni Nana Simang, Papa. Tadi na imbagay ti ura sino ti amin. Ngam impodnunan kanya. Albert iho. At dadag iti kari arumbang asalimut-mutan iti agnanayon. At damot dagiti tao arumbang nga ilaban mo, nga uray pakaisagma kamon. Papa, Tinapatag kat nadalos ti konsensya. Tila nga yan ti adat na. Kat nagbalin a nariribok ti panagbiag mi kini mamam. Ngam na panagnakam iho. Ingka gumaak nga inaramid ti amin. Tapno maurnos ko lang ti bidot ko. Kampay idi. Iso na lang tanatangkan ti puso ni mamam. unay na nagtanok ka, Papa. Pudno ana itulag lang kanyak ni mamam. Ngam na sursurok nga inaya. Katjak pulos liniputan. Nga uray no dinak pulos napakawan iti kasdya na pasamak. Ipatpatag ko ti inam. Kat saan ang nagbaliw dayta. Iso asapay la kuma. Tay patag mumot ni Laika. Aginggat ingana. Ikarik dayta, Papa. Katangay amumon ti amin. Rumbeng metlang arod amaamuamon ti pudno. Akinatao ti asawam. Anya ti kayat mo asawan, Papa. Laika, balasang ko. Amangan no nabanugkan. Umay ka natagsuglitan ijay cottage. Amangan no madamdamalaang kat addanton ni Albert. Dito'y ta kumapay, Nana Simang. Laika, Mabang ara na kamang buybuya iti mangliwang-liwang at taaw. Maayata na kamang buybuya iti agkikinnamat adaluyon. Akas lagiin mo na ang makagtang iti pingping ti kadaratan. sa bagay, makaay-ayo at talaga, balasang ko. Kita ang titaaw, Nana Simang. Awan ti pagpatinggaan na. Kaya rigan day ti panagayat ko kani Albert. Anyan? Nagimnasen adeng ganday ta, balasang ko. Sigurado ang maragsakan ni Albert, numanggag na day ta nga ibagbagam ita. Naibagakon kan ko na, Nana. Kitaan nyo ti daluyon. Saan ang mabanbanog nga umag-agak iti pingping ti kadaratan? Maiarig matlaang iti pamatag ko kani Albert. Saan to ang mabannog? Kat-awan ti gibos na. Kasta ti panagayat ko kani Albert. Nana Simang.
Pasensya ka no nabayagahan na ka nagsubli, Caridad. At dangan Kasano di pa nang ipatag mo kanyak, Amado? Sungbatan na ko, ma. Kasano di pa nang ipatag mo kanyak? Caridad. Amo mga idi pinagkalaysada ta dagiti dadakkel ta. Napilitan naklaang. Gapo iti tradisyon ti pamilya tayo. Saan ko ngayon libak day taken kaydi? Amado, Nga may dinasurusuro kang inayan. Ingkarik iti batog ko alhangit. Nga urean niya pa iti mapaspasamak. Kat santon nga agbaliw ti panagayat ko kan ka. Ingkarik nga awanin ti sabaling ngayatak. No saan laeng asika. Amado, Iso asaan na ka mabambanog nga kidikid daw kan kay ti pamakawan. saan, Amado? Gustod. Saan na nga amon dagkid daw kanya iti pamakawan? Ano niya ti kayat mo asawan? Amo kung ti amin. Inaklunan kanya ni Fausto. Aniya, Amado, pagkawanan na. Caridad. Siya gayam tinagbasol itinakkalkan ka. Siya tinagbasol itinadagsan. Gapotayim paidam ko kan ka ti panakaawa at akal ka ni kagumam. Pakawanan na, Amado. Caridad. Di kag anak, solnitak ti amin. Ikarig, aramidak ti amin tapno makasubadak iti amin na nagkurangakan ka kasasawam. Kat sapay la kumatay ka na kiti kundaway ko. At dakan ka ti amin nagundaway, Caridad. Takas iti nakunakon. Idi inayat ka. Ingkarikon iti bagik, asaan akon nga gayat iti sabali. Si kalaeng, aginggat ingana. Albert. Papa, Anya tiniyawag mo kanya? Iho? Papa. Day tatirumban. Tada kayo gayam ti ama ti asawa. Albert. Naamuha kon ti amin. Inaklunan kanyak ti amak. Anak yun ni Laika. Day tati agpaiso, Albert. Anak ko ni Laika. Anak ko itinay di Salome. Papa, Saan apudnoan ni Panyero Amado nga amam, tinakarelasyon day di Salome. Pudi kat siya. Komplikado lay di ti amin. Gapoy tinadagsan asakit day di asawak. Iso a pinagparang mi nga aggayam. Ani Panyero Amado ti karelasyon day di Salome. Ngam itante umno akan ito. Tapno mailintag ti bidot. nas ka na sumurot kayo kanyak iti resort, Papa. Kaya't ko amaamuanin ti asawak ti pudno. Aramidak day ta iho. Nga madalanas kan alagpasak ditoy. Caridad. At dapay may saaba nag-anas ka na maamuam. Anya na ita, Amado. Ni Laika ket anak ni Fausto. Anya, Day tatiak paiso. nukasta. Kabsat ni Misti iti ama. Ni Laika. Saan, Caridad? Anya ti kayat mo asawan, Amado. Biyahe ak itamat lang. Nasken ang makapanak e resort. Tapno aklunag ka ni Laika. Asyak ti amana.
Jakon paluspusan pa'y daytoy agundaway. Nalabit amismon ati Diyos tinagaramid iti pamuspusan. Tapno mailintag aminen abindot anapasamak iti napalabas. Kan magagaranak matan ang mga rakop kanilay ka nga anak ko. Mabitla, Don Fausto. Don, Siyak nga rod, sir. amom ka di asi babasol ka kada kami. Madoktal akong ti amin. Kat amok pa yan akakon sabos mo ti abogado ni. Saan ko nga ilibak dayta, sir? Iso ang nagpakita kada kayo. Tapno sangot ti basol ko. Don, Si papa kong babaak ang nagpakita kada kayo, sir. Kas itinakon-akon. Sangot ti basol ko. Nakasagana akon. Iti anyaman ang mapasamak kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay di matlaag subling dito'y nidan. Nagbayag matan. Diyak ang munuan niyang tinapasamak iti nang ibaunak kan ko na. Apay nga tang awan matan. Ha? Ni Papa. Saan arumbang amakadlaw ni Papa? Ah. Hello, Papa? Misty, simukon ni Dan. Sinarak na. Anya? Misty, iha. Patuti baga kanyak ni Dan. Kat pangasim. Ayot, Adam. Traitor. Saan ang mabaling dito eh? Di na impatungpal tibilin ko kan Kwan. Nukas tamalod. Siya kun amismo ti mga ramid. Tipal ko. Kasapulak tayo. Diyan kun agtaktakpay. Naskan amapukaw iti dalan ko day chay alay ka. Naimbag ta nagpakita ka dito'y balay, Albert, iho. Mama, Pagkawanan na, iho. Nadagsan, di basol ko man ka. lipatan man day dyan, mama. Tinapatay kat nakamiris kan. Iho, karte nga ma, naskan ama pantayo itamat lang iti ayan nilay ka. Apay, mama. At damat ijay ni Misty. Panggap na apatayan nilay ka. Anya? Agtignay tayo iho. Itan! maipagamot kan kanyak ni Dante may papan iti dayta panyero. Panyero, agturong kami ita ni The Resort. Mapanak matan panyero. In-file ko lang ti reklamo kontra kanitan. Kat si papalot itan. Agkikita tayo nga ruda ni Jai. Bye. Bye. Kartingak tagtinay. Ang mga numaladaw ti amin. Kat madangran ni Misty ti anak ko. Laika, balasang ko. Mabiitak lang, ha? Innak lang iti ayan ti housekeeping dito'y resort. Taibagak aso katanda dagiti pundakan ap-ap ti kama. Sige. Di ka pumampanaw dito'y. Wan. Sige. Apag biitak laeng. Kartingak nga ibaga aso katanda dagiti pundakan ap-ap iti pagnanaedan mi a cottage. Tapno makasubli ak matlang iti ayan ni Laika. Kasla ngamin maimay-mayang manan. Ay, amang ano dinan tumanan amo ti aramiden na. Gaputa sumrumanan ti sagubahanit na. Namanalon ti panagtibayok. Ang mga noon niyan tinapasamak. Diyos ko, pangasim ko nga. Daytoyen ti kanito, tapno may lintag ko ti amin. Sapay la kumataawan ti daka sa mapasamak. Nang runa iti anak ko.
Sapay la kumata nakagdangan ijay na panyero. Iparpartak ko pa itang maneo. Nasken ang makagdangak matan ijay resort. Nana si Mang. Albert Barok, naimbagtadakan. Kakuyog ko da mamakin papa. Ayan nilay ka. Dahi tangarod kat. Pinanawak labiit dito'y cottage. Ngabiti ang subliak, awanan. Anya? Kasla ngamin maimay-mayang manan itay nilay ka. Amangan no awan manan ti malagip na. Kat no sa dino laditan tinapnapanan na. Nasken sa pulin tayo ta asawak Nana si Mang. Ngamin, adamat dito ni Misty. Kat adada ka sa panggap na kanilay ka. Nagmayat at talaga dito igid ti baybay. Nagmayat ang luglog iti danong ti baybay. Maayayo ako unay. Kunak tumad nga mo asika, like ka. Ha? Sino ka? Di ka ang pamarang adinak am-am mo! Anay ko, apoy ang kinabilnak. Sikat ti makagapo. No apay adinak maayat ni Albert. Sikam! Diyak amo di magpagam. Danglang! Lakamang itaki umapapoy agurag! Kasya na! Kasya! Ayan ti anak ko, panyero. Sapsapulan da, Albert. Awan ka naman ang timalagip na ako na ni Simang. Aniya? Diyos ko. Sapay at dito ni Misty. Inaklon kanyak day tanitan. Kaya't ni Misty amatay ni Laika. Aniya? Day tati agpaiso, panyero. Iso anasken amasarakan tayo ti anak ko. Sakbay amaunaan na tayo ni Misty. Saan ka ang makalisita ka niya? Mabangrad ka asawak! Anay ko! Masaksak ito na! Ayok ka, Albert! Adakon like. Saan ka baybayan? Sige! Agin narakop kayo! Tangay kanibusanan yan! At napaltog mo. Wan, naskan apatayak day ta ang babae. Tainagaw na kakanya! Saan, Misty? Inayak ko nilay ka. Saan nak nga inagaw kan ka? Ha! Nukas tangarod! Ang bada kayo ang mapan ijay impyerno! Saan? Papa! Papa! Papa, yaking gagara! Like, Saan ka ngayong gagara, Papa? Saan? Saan, Papa? Pagawanan na, Papa. Saan ka ngayong gagara? Saan? Nagijayan da abalay ang Fausto kadlay ka. Naipanda ni Diyo ospital. Inalamatan dagiti pulis ni Misty. Amado, diyak laing pagharap adumanon iti kastoy ti amin. Karidad. Namukla kumasigot ti amin. Ang mga nalapdan dagito ya pasamak. Pakawanan na, karidad. Saan? Huston ti panagkid daw mo iti pamakawan. Tinapatag kita. Maurnosan ti amin. Lading inip na si katinapaltungan. Naimbag lang ang tadamgis na ang tisugan mo. Uray niya ti mapaspasamak, Misty. Talaga nga isarang ko ti bagek. Tatlo siyak lang ti madagam. Kat di ka makapasakit iti uray asino. Langro na iti anak ko. Anya ti kayat mo asawan, Papa. Anak ko ni Laika, Misty.
Anak ko, itinday di Salome. Kamsat ko, nilay ka. Saan, iha? Agsipon tampon da kalaeng itinday di asawa. Anya, Day tati at paiso. Sana mabalin nga agsikog idi day di asawa. Pwede na karo sakit na iti puso. Iso nga iti kadami di abroad. Inampunda ka. Kat pinagparami anak-anak ijay day di asawa. Malaksid ka na kami nga agasawa. Ilang Panyero Amado ti makamo iti amin. Day tati makagapo anak relasyon na iti day di Salome. Nilay ka tinagbalin abunga ti relasyon mi. Iso na lang. Tadyak amo iti nagsikog day di Salome. Kaano la anadoktalak anilay ka ket anak day di Salome. anyan. Kastagaya. Anyan, tigasan ko. Namuray no kasta. Inpatagda ka kas punpuno nga anak ko. Este. Iso na lang tanaglablabas ka. Ita. Nasken nga sumbatan tinagbasulam itilintag. Naimbag, tapinatigan pa'y na iti pulis. Tikinin daw mo asarong karanak nito ay. Pakawanan na po. Pakawanan na. Mapakawan ka, iya. Daytoy titandaanam. Uray anya ti mapaspasamak. Anak kalata. Apaman na makapapigsaak. Sarong karang kay di pagbaludan. Ikarit na ita. Kumusta ni Laika, iho? Sana nasayahat, mama. Sigun ni ti doktor na. At adda na na-trigger ti sakit na. Gapoy ti inaramid kan kuana ni Miss. Ni, makariingan ti asawa ma. Senyora, Caridad. Mama, iha. Mama, tiyawag mo kanya. Mama, Wan, iha. Pakawanan nak. No nagbalinak anauyong. Nagbabawi akon ti amin. Laika. Pakawanan nak. di ka kitaw kanya kiti pamakawan. Mama, umdasan anak yung nako. Umdasan dita. Kumusta kan, Panyero? Ayos lang, Panyero. Damgis lang ti sugat ko. Nilay ka. At dada iti seled nga ayan na dito ospital. Rimwarak, tadyak ka ba ilan nakitaan ti mapaspasamak? Anya. Tinasayat. Sumrek kan, Panyero. Dayto yung tigundaway. Tapno maaramid mo tinabayagan akalikagong mo. Kas na dyan pa dyan. Asi bibiyat may kayang ti amak. Pakawanin anak ko. Diyak na iten ti responsibilidad ko kan ka. Baka anulaan na duktalak ti amin. Lay ka, iha. Pakawanin nak.
inlimod tayo di nanti amin. Ngamawatak. Gaputa talaga abinaybay ini. Gapu ka nang itisahan aninamnama apagteng. Maawatak inyan. No apay adi nakapulos din ang nakamat kanya. Day dinan. No apay na ultimo lagawan mo. Katyak pulos nakikita. Pakawanan na anak ko. Saan ka magkid daw iti pamakapan? Ada rason no apay anak kasama. Dagijaya. Day tati ka na yun nga ibaga kanya kidi day dinan. Laika. Naragsakak tanam amo ka. Papa. Naskan alumaman ka anak. Naskan nagimbag ka. Ikaw umaak para kada kayo may patpatad ko. Nang marik na tinakahang papanagkapsot ko. Kapu ka dagi tinapasak. Amangan na Jack mabaalan. Kabalan da ita anak ko. Pangasin pa di ka umimbat. Kabalan da ita. Ayan ti asawak, Papa. At akidawag kan ko na. Mabait lang iya. Tayo bak ti asawa ma. Mabait lang. Kasi tikin daw mo na ina. At datan dito hindi ti baybay. Mabalin ka di na ibalog na. Kadagiti takyag mo. Albert, Laika. ang asin. Aday na. Laika, saan ko akaya tigas na dyan? Pangasin ko mat. Agulina ka. Alinga kang tiuni. Dagiti talo. Numaladladingitan ka to. Makikinamat ka. Kadagiti talo. Takas na siya tumatan. Di kaya. Laika, pangasin. Saan ka ngagsaw tigas na? Sa tamalakdan. Tinayorit na gasa. Laglagi pa. Akan na yan. Naiayatan ka. Sika. Di nagpalin asadag ko. Iti kaladingitan. Papasat tibyak. Katkas na ko na. Balo na. Ti ayat mo. Albert. Saan? Saan, Laika? Saan? Ay, pinatan ka unay. Naragsak. Hindi at niyaman. Mamapasama. Tawan apos. Iurayan niya agura. Wala sakit. Tinaga. Hanay tanong. Itip marukong ko. Ay. Ayat na ka. Unay. Laika? Laika! Diyos ko! Nagsalungan nga yan ni Laika! Awanan tayo ayatag! Laika! Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.